Bu sene 1923'te başlayan mübadelenin 100. yılı. Bunun sosyal, ekonomik, bir de müzikal değeri, müzikal bir anlamı da var. O kültüre, o müziğe götürdüğü, kattığı şey epeyce bir şeydir. Üzerinde durulmalıdır. Bugün Betiko denilen ya da Yunan hafif müziği ya da Yunan pop müziği denilen şeyde en azından ritimleriyle, anlayışıyla çok önemli payı olduğunu, yeri olduğunu, katkısı olduğunu görmekteyiz. Bir de 1895'lerde İstanbullu gençlerin Batı müziğine olan merakıyla kurdukları, yaptıkları Estudiantin diye bir müzik var. O da önce İzmir'e İstanbul'dan gidiyor. Sonra da mübadelede 22'den sonra o da gidiyor. O anlayıştaki müzikler, yani gitar, armonika gibi Batı çalgılarıyla icra edilen ve Batı tarzı, başta İtalyan müziği olmak üzere Avrupa müziğinden esinlenen müzikler. Bunların da etkisi var. İleride Soyul diye bir aydınlı müzisyen vardı. Tango bestecisi oldu ve çok önemli besteler yaptı tango konusunda. Öyle de bir yol açmış oldu. Dalgas, Tondas, sonra Van Vakaris, Çiçanis gibi çok önemli bir müzikçi, besteci kuşağı var oluyor. 1 Ekim günü Yeniköy'de bunları anlatacağız. Buradaki ilginç ve önemli kısmı bu bilgilerle birlikte gelenler 1911'de kaydedilmiş plağı doğrudan oradan dinleme fırsatı bulacaklar. İki ülkenin müziğine, Türk-Yunan müziğine katkıda bulunmaya çalışan sanatçıları, Türk-Yunan müziği sanatçılarını bir araya getirerek konserler verdiren, epeyce bu konuda hizmeti olmuş, geçmiş, değerli bir müzik insanı Nikeforos Metaxas için yapılıyor olması da işin hoş, güzel ve anlamlı taraflarından biridir. Kültürlere ve nesillere asan, yüzyıllardır insanlara anlatı tarihinde eşlik eden müzik, resmi anlatıların ötesinde olayları 7'den 70'e ulaştıran tek iletişim ve eğlence yöntemidir. Mübadele ile ilgili yapılmış çalışmalar ise genellikle mübadelenin tarihi tarafını inceliyor. Sanatçı ve araştırmacı Cemal Ünlü de mübadelenin müzikal anlamını sorguluyor. Besteleri şekillendiren hayatlar ve hayatları şekillendiren hikayeyi dinlemek için sizleri 1 Ekim Cumartesi günü saat 17'de Yeniköy Paniye Kilisesi avlusuna davet ediyoruz.